Din kobul gorí loi Umar sáhaba gorer fohor. Umar dol goddar nocil Makkar zominor ufor. Din kobul gorí loi Umar sáhaba gorer fohor. Umar dol goddar nocil Makkar zominor ufor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawali goiyé de Hafez Abdullah, ibá óiye de part 11. Part 12 ye tuliyum inshallah. Onora zodi Islamic Arkan channel ore subscribe no goró de óile subscribe gorí ar Facebook page o follow goró. Acá gorí onora cúruttu lóti añgori foijjonto saiba buli. E duniyat rahmotor thal boni ailo. Rosul nobi e duniyat har ki hoti gorilo. Añárar nobi, ala nobi, sacca poigambor. Añárar nobi, barik nobi, sacca poigambor. Añárar nobi dawot diye zaiyóre gor gor. Añárar nobi ekdin Allah pakor dorbarot dua magilo. Abu Jahel ar Hozrot Umoror dini zonor bútottún hono ekzon hedayot óito. Allah pake añárar nobi dua kobul gorilo. Allah pake Hozrot Umorore daulote iman ata gorilo. Allar nobi Allah pakor dorbarot dini dua gorilo. Allah pake Hozrot Umorore daulote iman ata gorilo. Abu Jahillare zibonolla Abu Jahilla hoi lokob digilo. Baitta hotá Abu Jahillare lanatullah hoi lokob digilo. Allah saile mora gasot fare ful furai. Ó musolman, Huda pakottún hono kessúr homi nai. Ekdin uggwá Abu Jahil miting gorilo, Rosul nobir holla hone ani faribo hoilo, ze ani faribo te mottún 100 uñth faibo. En hoiyar ar foila cúrut Hozrot Umorore dehaiya dilo. Iyan funi Hozrot Umor Rosul nobir holla loito gilo. Allar hukum tokde holla loibo Hozrot Umor nobir hase sor zukaiya foillo. Din kobul gorí loi Umar sáhaba gorer fohor. Umar dol goddar nocil Makkar zominor ufor. Din kobul gorí loi Umar sáhaba gorer fohor. Umar dol goddar nocil Makkar zominor ufor. Umar dol goddar nocil Makkar zominor ufor. Nobi dua gorilo, Allah kobul gorilo. Nobi dua gorilo, Allah kobul gorilo. Aij foijjonto Umar loi añára gorí zar fohor. Umar dol goddar nocil Makkar zominor ufor. Din kobul gorí loi Umar sáhaba gorer fohor. Umar dol goddar nocil Makkar zominor ufor. Añárar nobi Allah pakor dorbarot ekdin dua sailo. Allah pake Umarore daulote iman ata gorilo. Edin zehón kobul goijje, edin zehón kobul goijje, sáhaba zominor ufor. Nariya tokbir lagai diye, nariya tokbir lagai diye, e zominor ufor. Din kobul gorí loi Umar sáhaba gorer fohor. Umar dol goddar nocil Makkar zominor ufor. Umar dol goddar nocil Makkar zominor ufor. Ekdin uggwá Abu Jahel zehón miting gorilo, Muhammador holla more hone ani di faribo. En hoiyar ar beggune hor Umare ani faribo. Iyan hoiya Umare holla loito gilo. Tolowar loi hador ufor Umar zargoi nobir gor. Tolowar loi hador ufor Umar zargoi nobir gor. Umar dol goddar nocil Makkar zominor ufor. Din kobul gorí loi Umar sáhaba gorer fohor. Umar dol goddar nocil Makkar zominor ufor. Umar dol goddar nocil Makkar zominor ufor. Holla loito Hozrot Umar ek rasta bai hañçi zar. Fotot maze uggwá bura maince Umarottún fusar. Holla loito Hozrot Umar ek rasta bai hañçi zar. Zai zaibar cómot uggúa bura maincé Umarottún fusár gorí sar, hoçé zodde ó Umar, more ekka buzai ho. Umare hor, holla loito zair, añáre ekka eri do. Bura maincé hoódde, tor gua di aibi, añáttu monot lager dhor. Bura maincé hoór, tor holla di aibi, añáttu monot lager dhor. Umar dóil goddar no accíl Mokkar zominor ufor. Din kobul gorí loi Umar sáhaba ol gorér fohor. Umar dóil goddar no accíl Mokkar zominor ufor. Bura maincé hoór, age tor boinor górot za, tor boine boin zamai dormo bodoli felle, iyan ekka bafi sa. Iyan funi boinore beca beci maijje hoór. Iyan funi boinore to beca beci maijje hoór. Umar dóil goddar no accíl Mokkar zominor ufor. Din kobul gorí loi Umar sáhaba ol gorér fohor. Umar dóil goddar no accíl Mokkar zominor ufor. Baidda hotá Allattún Umarore hedayot dibar moica. Umar dóil bombatti toli tohón ói giyói kesa. Baidda hotá Allattún hedayot dibar moica. Umar dóil bombatti toli tohón ói giyói kesa. Sura Toha boine forer Umarottún lar cúndor. Sura Toha boine forer Umarottún lar cúndor. Umar dóil goddar no accíl Mokkar zominor ufor. Din kobul gorí loi Umar sáhaba ol gorér fohor. Umar dóil goddar no accíl Mokkar zominor ufor. Kuranor ayat Umarore gorí felle mojburi. Umar dóil bombatti toli giyé goi hori. Kuranor ayat Umarore gorí felle mojburi. Umar dóil bombatti toli tohón giyé goi hori. Boine hoódde abbar for añáttun lage de cúndor. Boine hoódde abbar for añáttun lage de cúndor. Boine hoódde tui nafak age ekka gusol gor. Boine hoódde tui nafak age ekka gusol gor. Din kobul gorí loi Umar sáhaba ol gorér fohor. Umar dóil goddar no accíl Mokkar zominor ufor. Umar dóil goddar no accíl Mokkar zominor ufor. Baidda hotá mojbur óiya boinore ki hoilo? Boinore hoór, añáre ekka nobir dorbarot loi zo. Baidda hotá mojbur óiya boinore ki hoilo? Ó adojja boin, more nobir hañse loi zo. Añáre ekka kolma foro, nobijire tohón hoór. Añáre ekka kolma foro, Umare nobijire hoór. Nobiji hoór, tui nafak age ekka uzu gor. Aij foijjonto Umar loi añára gorí zair fohor. Aij foijjonto Umaror nam dórile kaferottún udda dhor. Din kobul gorí loi Umar sáhaba ol gorér fohor. Umar dóil goddar no accíl Mokkar zominor ufor.